lento abatha belungu ke i-true love. I-true love ke bantakwethu ikwenza into yoba uphile. I-true love kodwa uthando elidijaniswe nabanye abantu hayi ke ayilibe ayidibananga. Elithando engithetha ngalo lelabantu ababili, ithi mna nidibane ngalo nibe babili. Lithi xa lishota kulo omnye okanye omnye lo limphelele uthando, uthathwe kwelalo osenalo ugcwaliswe kulo ongenalo, liphinde liqale ekuqaleni, lingangenwa ngowesithathu. Uthando labantu ababili usatsho yena ku-Big Voice unoZulu liyasala sibekela ngumpofu nguthukela ngunomthathamba kweliphezulu uze macocobela njengokwini. Thetha mna ngendoda ene-true love, lento kuthiwa lithando lokwenene, ithando lenyaniso. Ndinithanda lonke balandeli bomculo kaMasikhanda, niyeva na? Ndinithanda nonke ngokunyanisekileyo, siyevana na? Njalo ke lithando eninalo. Ndiyabulela, ndicela nithandane ke nani bantu, nithanda. Uthando lenyama lona luyaphilisa, ndithi uthando lenyaniso luyaphilisa. Awunethando lenyani luyaphilisa,